síðasti dagur á Ólympíuleikum og við erum að fylgjast með maraþoni. Já. Hvernig þetta búið að vera hjá þér? Frá þínum bæjardyrum séð. Leikarnir allir? Já. Þetta náttúrulega búið að vera fyrir mér persónulega alveg ótrúlega reynsla og hérna og bara stóðust að allar þær væntingar sem að hægt var að gera. Þetta búið að vera einstakt og ég held að það sé allir sammála um að þessi Ólympíuleikar hafi verið bara algjört success bara frá upphafi til enda. Hvernig hefur verið að komast á milli og svona náðu svolítið saman fyrir Já, það hefur tekið tíma. Það mjög stórt og flókið rútukerfi í gangi fyrir fjölmiðlamenn og það tekur svona 45 mínútur með öllu að komast upp í Ólympíugarðinn frá hótelinu. Það ekki svo slæmt en ég meina þegar þetta safna saman þá eru ekki búin að vera í meiri sólarhringi í rútu sem er komið út. Það bara hluti af þessu og maður bara tekur því og það bara allt í lagi. Hvernig hefur verið að ná að fylgjast með öllum Íslendingunum, þar að segja þannig að þegar við náð vel að Já, það bara einhverju örfáir hérna, það það sem að skaraðist á sko. Óðinn, ég sá hann ekki kasta kúlunni og ég misti öðru sundurinn í Jakobi. Held að verið allt og sumt sem ég misti af. Jó, einni greinu Antoni og eitthvað svona. Þetta hefur verið svona nett marathonhlaup hjá þér já, í tveir vikur. Já, já. Ég kalla þetta einhvern veginn eltingarleik og það ágætt. Það svona, þetta er hálfgerður eltingarleikur hjá manni það sem er að skretta á milli hérna atbyrða. En þetta er búið að vera frábært. Þú skrifaði grein um daginn sem að var nú, já ég held mest lesin í tvo daga á vísi.is þar sem að hún hét Takk Ólið ekki? Jó, eitthvað svo les. Ertu búin að fá mikil viðbrögð við þessa grein? Já, ég held að þetta sé svona sterkustu viðbrögð sem ég fyndi fyrir einhverju svona pistli hingað til. Það bara ekki nátt gott að það segja, þetta bara það var ekki með við hæfi að koma einhverju svona frá sér og ég held að það hafi sýnt sig að kannski fleiri svona sem að deildi þessari skoðun. Ég var felti fyrir mér fyrir ykkur íþróttafréttamenn hvernig það er þetta var spurja spurningar sem maður hugsar við vitum svarið og allt þetta. Hvernig er þetta að vera í þessum spor? Það er bara allt í lagi ef maður bara svona gíra sig inn í það. Maður svona að kalla fram ákveðin viðbrögð þegar maður að spyrja spurninga og hérna stundum bara þarf maður að gera það og það bara hluti af þessu og hérna þótt maður komið kannski kjánul út en ég ætla ekki jafn slæmt fyrir mig því að ég er nú yfirleitt ekki í sjónvarpi sem betur fer þannig að ég það heyra fáir hérna mínar heimskulegu spurningar í gegnum hérna viðtölin sem ég skrifa svo þannig að þetta kemur allt ágætt lót hjá mér. En svona lokum, hvernig ég var að standa fyrir framan Óla þarna daginn og fyrir að spyrja einhverjar vitulegar spurningar? Það var erfitt. Það var náttúrulega erfitt að tala við alla sem ég talaði við og það var mjög erfitt að tala við Óla vegna þess að hann ég veit að hann var bara átti mjög erfitt með sig og þetta var erfitt moment og maður gleymi þessa. Takk fyrir og takk fyrir flotta umfjöllun hjá ykkur. Takk fyrir okkur sem við lesum.